Hop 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 تررن. اه c'est beau هذا. تاع رمضان، ça sort، ça va؟ راكي في الجريئه، jamais ما درت هذا ال look. Trop beau، non jamais. شوفي، انا ما ندير شوية مهبيل et tout، mais ça c'est beau. بصحتك. Surtout les faux cils، ما كنتش عارفه باللي يخرجوا شابين. هادو هما magnétiques. اه oui. Ouais، ويتعاودوا، s'utilisent plusieurs fois. Oui, c'est trop beau, j'adore. Merci beaucoup, Neil. بصحتك، merci à toi ma chérie اللي جيتيني. ودوكا هنا هاي مرايتك. وراهي؟ هاي هنا. اه OK. واش تقول ليديا لليديا؟ واش نقول ليديا؟ ليديا، salut ليديا، ان شاء الله تكوني مليحة وان شاء الله تكوني mentalement bien parce que c'est tout ce qui est important. ونقول ليديا نحبك et je suis fière de toi et vis ta vie à ta manière، n'écoute pas les gens و il faut que تخلي فيك toujours هذيك الطفلة صغيره، ما تقتليهاش، c'est le plus important، et aime les gens et il faut aimer la vie. Voilà. الله يبارك.